Posachedwapa tikuonesani nkhani zimene zawerengedwa lero lino pa 4 January 2025 pa wireless yakanema ya Times. Takhalani pompo mvesere kuti kuli kuziko kuno kukuchitikanji. Bungwe loona za nyengo lati mvula ipitilira kugwa bwino kwa sabata ziwiri zikuzazi. Uthengawo wasisimusa Malawi ambiri malinga ndi ng'amba imene ikukhuza dziko lino pakatipa. Mkulu wa bungweli Aluse Mtiratira wati makina awo amaonekera za mmene nyengo ikhalira kosadusa sabata ziwiri zikuzazi, ndipo chifukwa chake akunena zokhuza sabata ziwiri izi. Komabe iwo ati adafotokoza kale mbuyomu kuti mvula chaka chino ikuyembekezeka kugwa bwino. Amtiratira adayankhula ndi Isaac Salima. Mvula iyi kuoneka kuti yafika madera ochoka, inde mina madera ene madera ambiri yafika ndithu. Masamasa awira kutawa oneka kuti chimbekezo chikadali. Ife timatha kuona bwino kosaposera masabata awiri. Otherwise ngati tikufuna kuti tione koposera masabata awiri tifa kuti makhala ndi mamasiri season focus yake. Ndiyo imene tinapanga release ya January mu September munje masonyeza kuti January akhala ndi mvula yochuluka madera ambiri. Chimbekezo chilipo ndithu mwezi umenewu. Pakadali pano kaswiri pa nkhani za ulimo Leonard Chimwaza wapempha alimi mdziko muno kuti adyale mbewu zawo cha msanga pamene dziko lino loyamba kulandira mvula. Iwo adafotokoza motere. Chimene tingawapempha alimi nchonena kuti agwiritse ntchito mvula imene yayamba kugwa pano bwino. Chofunikira ndichonena kuti kwa amene angakwanitse apakize bwino minda mwawo, komano angoonesa kuti no pamene akupakiza makamaka chimanga agwiritse ntchito mbewu zokhazo zimene zili za makono. Kuposa chofunikiranso kwambiri amene ali madambo kumene amalima mpunga agwiritse ntchito nthawi imeneyi kuti no afese mpunga ndichonga kuti adzale nthawi yabwino kuti no zokolola zakhale bwino. Koma alipo madera ena amene mwina mbewu sizinamere bwino, ndi nthawi yofuna kulingalira mozama, nthawi yoganizira kudzala mbewu zina zimene zitha kucha msanga pogwiritsa ntchito masiku 90 kapena 100 amvula amene atsala. Alimi akuyenera kukangalika kudzala mbewu ngati chinangwa, mbatata, mchewere, mapira, khobwe. Mbewu zimenezi ndi mbewu zimene zimachita bwino ndi mvula yochepa, ndi mbewu zimene zimachita bwino ngati no masiku amvula ali ochepa, makamaka poyang'ana kuti no alimi ambiri panopa azidzala sabata yoyamba ya mwezi uno wa January kapena sabata. Mkulu woyang'anira ndende mchigawo chapakati Belizario Chipaula walamula kuti aliyense othandizira kugwira akaidi othawa ku ndende azilandira thumba la chimanga lolemera makilogalamu 50. Achipuwala alengeza izi pa chikondwerero cha kutha kwa chaka chimene nthambi ya ndende inakonzera akuluakulu ogwira ntchito ku ndende. Katha Maulidi ali ndi ripoti lomwe akuwerenga Malenga Chiyenda. Polankhula pa chikondwerero cha chaka chatsopano chomwe akuluakulu a ndende adali nacho mu mzinda wa Lilongwe, Achipuwala ati izi zithandiza kuti anthu ammadera adzitha kuthandizapo pogwira akaidi omwe amathawa. Mu chaka cha 2024 Achipuwala ati mwazina nthambi ya ndende mchigawochi inakumana ndi vuto la kuthawa kwa akaidi. Chimangachi chidzichoka pa zokolola zomwe ndende zimakhala nazo. Tikuchita izi chifukwa chani? Zikuoneka kuti anthu ambiri samaziona phindu lake kumugwira munthu kapena kutiuza kuti kwakuti atili naye pano. Anthu amona popanda phindu. Ngati gawo limodzi lofuna kuthandiza zika zathu, komanso kuti zika zathu zitengepo udindo pomwe tithandize ife ntchito. Tikufuna kuti ife tizabwezera iwaja powapatsa thumba la chimanga 50 kg. Motero kuti pakali pano aliyense amene akundimva kunjako muno mchigawo chapakati, kaida akangoti wathawa, ngomona kuti kaida akuthawa, akuthamanga, agwire munthu amene athamanga azite kuti mene thumba la chimanga la 50 kg. Ndipo akangogwira munthu chobwera naye ku ndende, tsiku lomwe azipatsidwa thumba la chimanga la 50 kg imene azipita nayo ku nyumba kake. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu anthu la CREA, Victor Mahango, ati chiganizochi ndi chabwino, koma adandaula kuti andende chimanga azichitenga kuti poti ndende za dziko lino zili kale pa mavuto osowa chakudya.
pali chiopsezo cha matenda ofala kudzera mzakudya pa chipatala chachikulu cha Zomba. Izi ndikusatira kuphulika kwa thanki losunga nyasi zakuchimbuzi limene lili pa chipata cholowera mchipatalachi. Anelia Banda akumatawale ku Zomba akufotokozera Jason Malowa kuti iyi ndi nkhani yodetsa nkhawa. Ndikuona kuti nthawi ino ngati nyengo ya kolera izi sizabwino chifukwa anthu ambiri sizosamala zakudya kuzindikira zakudya pakudya. Monga mmene pali pamalo apa pachipatala pamakhala anthu ambiri gulu la anthu ambiri. Pali ena amakwanitsa kuzindikira chakudya, pali ena amabwera ndi mbale zokwanira amatha kuzindikira chakudya chawo, pali ena sabwera ndi mbale zokwanira. Zimapangitsa kuti amene alibe mbale zambiri zokwanira zozindikira amangopakula chakudya chija takhati kwaona anthu tendena konamo muchipatalamo apapa ndikutuka kumene ndikuti amangophika chakudya chakungo chikakula mchita kaya ni matemba umadziwa matemba amaitanisaso nchenchi ndengati zinthu ngati zimaitanisa nchenchi ndiye zimapangitsa kuti ngati munthu wadya zakudya zosazindikiridwa sindiyana ndiye kolerayo amene izizi zinafunika kuti amene ngati boma anayenera kuti zithamangira kwambiri msanga kuti azikonze mwa msanga kuti zithandize zwanulero kwa uyu ndiye ndikolera mwachifukire. Pakadali pano mkulu wa konsolo ya mzinda wa Zomba Archangel Bakolo wati akunza vutoli. Iwo ati akuluakulu pa chipatalachi adziwitsa kale konsoloyi za vutoli. Chipani cha United Democratic Front UDF chati kusankhidwa kwa mtsogoleri wake Atupele Muluzi ngati munthu amene ali ndi mbiri yabwino ndi chitsimikizo chakuti chipanichi chili ndi utsogoleri wabwino. Bungwe la Reputation Poll International lasankha Amuluzi kukhala mmodzi mwa anthu 100 ochokera kuno ku Africa amene ali ndi mbiri yabwino. Ndipo pothirirapo ndemanga woyankhulira chipani cha Dyson Jangia ati izi zikutanthauza kuti chipanichi chidachita chiganizo chabwino chosankha Amuluzi ngati mtsogoleri wake. Ajangia adayankhula ndi Isaac Salima Motere. Nkhani imene ilise nyadira kwambiri ndipo achisangalalo kwambiri isa zimezi zatipatsa chikhulupiriro kwambiri kuti mtsogoleri wathu ndi mtsogoleri kuti ngakhale pa dziko lapansi akudziwika kwambiri kuti ali mu top 100 leaders mu Africa muno. Ife tili osangalala kwambiri kuti sitinabese ife ndithu tasankha ngati president munthu kuti ndi mtsogoleri kuti apereka chiyembekezo kwa malawi onse. Ndife tili osangalala kwambiri. Apatu izi zingotsimikizira kapena kulimbikitsa Malawi kuti amene samankhulupirira kaitiona Atupele Muluzi pano ayambe kumkhulupirira. Ayambe kumkhulupirira chifukwa kuti ngati bungwe limene lija la ku UK lokhazikika ndi kafukufuku latsimikizira ndithu kuti Atupele si munthu chabe, amene ni munthu ndithu munthu okhulupirika, munthu odalirika, kotero kuti mavuto amene Malawi tikudutsa panopo ngati anthu akufuna mansala ndithu ali mwa Atupele Muluzi. Kafukufuku watsopano akuonesa kuti chiwerengero cha amayi omwe amapita ku sikelo komanso kugwiritsa ntchito zipatala pomwe ali ndi pathupi ndi chochepa kamba ka umphawi. Kafukufukuyi wapezanso kuti umphawi wokha umene ukuchititsa izi komanso mbuli ngakhalenso kutalikira kwa zipatala. Feston Malekezo waza ndi ripotili. Kafukufuku amene akutchedwa Impact of Multidimensional Poverty on Antenatal Care Service Utilization in Malawi, amene wapangidwa ndi mayi Amanda Grace Chatata komanso Gokani Chijere Chirwa, wapeza kuti amayi 52 okha mwa 100 ndi amene amalondoloza sikelo pomwe ali mpakati. Kafukufuku amene watuluka pa 4 January anafunsa amayi opitirira 24,000 mdziko la Malawi. Zina zomwe kafukufuku wapeza nzoti amayi amene ngachikulire ali pa ntchito ngophunzira komanso amagwiritsa ntchito njira zakulera ndi amene amagwiritsa ntchito bwino njira zakuchipatala monga kupita kusikelo pomwe ali mpakati. Koma kafukufuku wapeza kuti kutalikirana kwa zipatala nkumenenso kumabwezeretsa mbuyo amayi kupita kusikelo pomwe ali mpakati.
kafukufukuyu wapezanso kuti amayi amene ali mu mphawi omwe ngophatikiza kusowekera kwa maphunziro, kutalikana kwa zipatala komanso kusowekera ndalama ndi amene ali ndi chidwi chochepa chopita kusikelo pomwe ali mpakati. Apatu kafukufukuyu wati nkofunikira kwambiri kuti dziko la Malawi liyike chidwi pa ndondomeko zothesa umphawi wa m'magawo osiyanasiyana komanso kuphunzitsa wanthu zakufunikira kwa uchembere wabwino pakati pa atsikana komanso amayi. A George Jobe ndi woyankhulirapo pa nkhani zosiyanasiyana zokhuza za umoyo. Kupatuka zimene iwowo apereka ngati malangizo, tionanso kufunikira kolimbikitsa kukhala ndi zipatala zoyendayenda, ngati masikelo oyenda ambiri, kumakhala ndi tsiku loti galimoto ikupita kudera kumene kulibe chipatala chili kutali, pachalamulo limanena kuti anthu akuyenera kukhala pafupi ndi 5 kilometers. Kumatika mankhani ya masikelo anene ofupikiranso ndithu fa amayi amakhala ndoyembekezera, ndi zipatala zinanena kukhala zoyendayenda. Komanso kuonjezerapo pamene undunoza umoyo wayamba kukhazikitsa zamba okhala madera amati community midwife assistance, othandizira ntchito zawo zamba, ndikuti pakufunika tsopano kulemba ochuluka kuti akapezeke m'madera aja kwambiri. Mchaka cha 2020 amayi okwana 800 amamwalira tsiku ndi tsiku, ndipo 95% mwa iwo amamwalira kamba ka imfa zoza kamba ka uchembere m'mayiko amene akungokwera kumene pachuma monga Malawi. Bambo wa zaka 33 yamwe amadziwika kuti Steve Manda amumanga boma la Mzimba pomuganizira kuti amanamiza anthu kuti ndi msilikali wa Malawi Defense Force MDF wa ku Moyale Barracks, ndipo amabera anthu makamaka amayi kuzera njira imeneyi. Amanda awamanga lachisanu madzulo pamene bwenzi lawo linawukanenera ku polisi kuti awabera ndalama zokwana 1.3 million kwacha. Malinga ndi wofalitsa nkhani za polisi ya gender mboma la Mzimba Macfarlane Mseteka, kafukufuku wawo wapeza kuti Amanda ananamiza mkaziyu kuti ndi msilikali, ndipo iye anagwa naye mchikondi, ndipo anamuuza kuti akufuna ndalama zokwana 1.3 million kwacha yoti akakonzesere galimoto yawo imene inaonongeka. Mseteka ati mkaziyu anazindikirano kuti woganiziridwayo amagwiritsa ntchito njira imeneyi kubera amayi osiyanasiyana, atakumananso ndi mayi wina amene anadandaula nkhani ngati yomweyi. Amanda adawamanga atavala jombo ya usilikali akufuna kuthawa, ndipo akuwazenga mlandu kunamiza anthu kuti ndi msilikali komanso milandu yokhuza chinyengo. Hotel ya Amaryllis yati yachita bwino kwambiri pa malonda mchaka cha 2024 poyerekeza ndi mmene idachitira mchaka cha 2023. Mkulu wa hotelayi mdziko muno Rame Wahid ndiye wanena izi mu mzinda wa Blantyre pamene amakondolera kutha kwa chaka cha 2024. Daniel Zimba walemba ripoti. Malingana ndi agadama, anthu ogwira ntchito ku hotelayi akhala akuzipereka posatengera zopsinja pa malonda zomwe ati zachititsa hotelayi kupambana zikho zosiyanasiyana mdziko muno komanso kunja. Onse akukichina amene amapika amapanga za marketing, mafona mbanino, sales team yathu, marketing team yathu, onse akukichina everyone tapanga bade kuti kuti athokoze kuti ayesesa kuti brand yathu ipite padala, service yathu yakhala spectacular chaka chonsechi. Chaka cha 2024 tawina maoda ambiri komanso general manager wathu Mr. Rami Wahid minaso maoda ambiri imene tikuzira pano ndi vice chairperson wa MTC sangaso chaka chonsechi, komanso kukhala global ambassador wa African Union amasangaso chaka chonsechi. Ndipo wachiwiri kwa mfumu ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman yemwe anali mlendo olemekezeka pa mambowu anayamikira thandizo lomwe hotelayi imapereka pa chitukuko cha mzinda wa Blantyre. Iwo analimbikitsanso achinyamata kukhala ochilimika ndi odzikhulupirira kuti achite bwino ndi kuthandiziranso pa chitukuko. Kwambiri walimbikitsa nthawi tikamagwira ntchito makazi athu amamulekera pa ntchito koma leonapo anthu omwe amagwira ntchito mabwana ilumina lasidwa chinthu chawo kuzera mu experience omwe anatenga pa ntchitopo, so ndimalimbikitsa kasamangoyang'anira
kuzidziwa kuti ali pa ntchito khala chinthu kuti plantani chikutipangisanso kuti anthu adzibwera kuzaona plantani pa nthawi yomwe anthu akuzaona amenezi ndi pa nthawiso akuzaona kupumula pa plantani. So ife ngati mafumu a mzinda ife ndife onyadira kwambiri ndi ntchito imeneyi. oyimba odziwika bwino KLK, Tigrin, Onesmus komanso Saint anakometsera mwambowu ndi mayimbidwe awo. Apolisi mboma la Chikwawa akhazikitsa ntchito yofufuza anthu awiri amene akusowa bwato limene adakwera litamira mu mtsinje wa Shire. Malinga ndi wachiwiri kwa ofalitsa nkhani za apolisi mbomali a Chance Mfune, awiriwa ndafina Matieni a zaka 17 komanso a Martha Leji a zaka 21 amene onse amachokera mdera la mfumu yayikulu Maseya mbomali. Amfune afotokoza zambiri kwa olemba nkhani wathu Emmanuel Chilemba. Ndizoona kuti anthu awiri omwe akuzika mayina kuti Faina Matieni wa zaka 17 komanso Martha Leji wa zaka 21 onse ochokera muzi mwa Masiri mfumu yayikulu Maseya mboma lomwe la Chikwawa akusowa pamene boti lomwe amayendapo lidakhala kuzika mu mtsinje wa Shire. Analanda ripoti kuti pa 3 January chaka chomwe cha 2025 anthu awiri amene wali mozi ndi ena 6 amayenda ulendo wa kuchokera muzi mwa Kaseche kulowera ku Kavalo East Bank. Ndipo boti lomwe amagwiritsa ntchito amayendesa ndi Penalty Tenancy wa zaka 33 ali mkati mwa ulendo wawo. Boti lomwe amayenda moli lidakhala kuzika kamba kuna kuti amene amayendesa amafuna azembe chintengo ndipo anapezeka kuti wakamenya pa muwanchenga ndipo zapangisa kuti alephere kulipanga control botilo ndipo lidakhala kuzika. Anthu ena akufuna kwabwino akwanisa kumupulumutsa oyendesa boti komanso anthu ena okwanira 5 ndipo awiri amenewa analephera kuwapeza mu nthawi imene amapulumutsa anthu amenewa. Nkhani zathu ndi zomwezi kumatsatasiyane na insomito yake. Bungwe loona za nyengo lati mvula lipitirira kugwa bwino kwa sabata ziwiri zikuzazi. Apolisi mboma la Chikwawa akhazikitsa ntchito yofufuza anthu awiri amene akusowa. Zimeneza werengedwa pa Wailesi ya Kanema ya Times.